21 tarik January 2026 Ingreji, 2569 Buddho bojorot Gulsing Bapsora adamot Jonokolyan Buddho Viharot tole dayok dayikagune ayojon gocche ei dhormo sobhabo Buddhore bondona, dhormore songhore bondona guri mor dagedi bocche Abuso Bhantebore moitri ar toma idu bekkunore moitri koruna hojpana janei hoyekkan hoda arombo gorongor. Bej lamba no hobo, gorom lagette. Moro gorom lager, igunor aro bej gorom lager parapang. Te ja hok, ei dhommo tour dena pijedi mor ekkan uddeccho je ami jagi udidong, songsaro manuj jagi utton, songsaror loge, songsaro abahawa, munucchoror sinte chetona obostagan sine sei, amattun ekko jaga poribo, ami gum jei no paribong ar. Senotte mo banner-anot Jagi Udo Buddhist Missionary Dhamma Tour likkonge. Jagi udona. Je edo hosto bitto gonne guri murottun muro adamottun dam. Sapta dige, maj dige, bongi bongi. Bonganar purpose-an hi? Hi? Ami do hara idu jene je amare tenga do, poije do, sanda do, dokkine do, yo no hoi hoi ami. Eto hosto bitto dukko, mane ek jagattun ek jagat, ek jagattun ek jagat guri guri berana hitte? Hi? A siyong do hi? Aram guri thedong, siyong hana, ini do hoito ama Oboidana Forest Monastery ba Homoranagor thedong hoi pelong parapang. Te ami sanda bikkeyo no magiyo, tenga poijeyo no magi, daniyo collection-o no gurir. Ar tobuyo hitte adammo ugure adam, adammo ugure adam. Eto hosto bitto muro muri tumo tumi guri berana. Ei Jagi Udo Buddhist Dhamma, Buddhist Missionary Dhamma Tour-or ekkan olode uddeccho je amar dhormogan bujo puribo, manuj bek poriborton odon. Ami bana bana hojora puron thinking, puron chinte bhabona loi senge loi thele no obo, amattun ujjogi. Songsaro manuj adi jadon, amattun adi ja puribo. Songsaro manuj jakkun, amattun jaga puribo. Songsaro manuchchoror sinte chetona, buddhi bibek bari jalloi, amattun bara puribo. Ami hitte picche puri tolat puri thedong. E se uddeccho adame adame bere bere diyen ekkan ole hoda hobar sujug pebo. Ei kamona loi eto hosto bitto gonne guriyo adamottun adam, parattun para, sorattun sora, murottun muro guri ecche hosto bitto guri bongana. Je Buddhor sikkegan olode pittimit ekmatro sikke, jiyen dharon gorile, palon gorile te ekko manuj sugi oide. Haron asorono hoda oyede ibot. Bana mui bile Buddhist one oi santi paide, tumi mukti oba, santi oba, ei jinissen Buddho no hoide. Prottek munichor songsarot je hono ekko jat, je hono ekko dejo manuj oi pare, binoy adorso palile te santi jinissan pebo. Sei omrito Buddhor banigeni bujibatte amar goroj age, sunibatte aro palon guribatte amar ekkan icche ujjogi, e dhoronor ekkan uccho monor moddhe sroddha ekkan jagi don. Ecche Buddhor sikkeganottun manuj jokke parok oi jandoi, adam somajottun jokke manuj parok oi jandoi, bij lui jandoi de. Aste aste guri first generation nole second, second generation nole third generation-ot Changma ijebe, Buddhist ijebe, Changma ijebe yo majaganot tande onek manuj tumi debade. Mui ekkan example longe. Ingse gurinei ba tarare bile lockdown guribatte noi, SP Talukdar hoda. SP Talukdar jara jara sikkito mohol ekka puroni manuj nang sunyo hobor se. Agon dinot Changma sappe, Changma sappe hoda. SP Talukdar. Eto boro sikkito manuj sokke dinot dangor officer bo Mizoramot. Hei je North East India Changma moddhe dangor officer olode SP Talukdar. Gene buddhiye sikke dikke bora biret officer. Changma mile ittun ekko loye, seno sedatto thik age, nijo jati loye. Hintu ekkan jinis hi oye tar jibonor moddhe, jehetu bor officer, enne sora tumo tumittono tar post onor nei. Ei bor officer, bor bor town-e town-e, mondole mondole, bor bor minister loi, biret biret officer loi olode atgat. Ei sedokke guri bejadi sere jingani oi jeyegoi. Posabayo tara bejadi sere royon, siduyo pudeyon, sidu dangor oyon, sidu iye oyon. Adamboi edokke para loi ekka bile somoy hadanagi itto sodummo amar je, ami je Changma jati, ami je Buddho jati, amar singoran, amar poribesh gorib ok dhoni odok ekka idu grassroot level jenare Ingrejidi hoi. Hekkore practical field-ot ene jinghani tarar hom elo bejara. Eto boro dangor officer, otoso Changma poidene, Sakko jati, Bijogo poidene, Buddho dhormo poidene, onok kisu boi lekke jode manuccho. Geni manuj, sikkito manuj. Onek somoyot puroni puroni hiyong baneyonde, jemon Bagesuri hiyong, agedi ui je Homolanogoro agedi jemon Gulsil, sombhoboto se Gulsil adam, Gulsilo hiyong bile elode, Gulsil el songe sindi Homolanogorottun bej puron bile seni. Sokkeyo sokke hiyong tiyong banadon. Buddho murti bile ekko ani dede hospital luk dore bejara. Te aro Bagesuri hiyongan banana, school banana, ek polla mui ekko hi badi haba ne hi haba ekko manuj agede, je Onasurittun temere holloide. Ei se hospital luk dore Buddho murti ani de hiyong banyon Bagesuri sidu ba primary school sidu sedokke gurinei ba school bojeyon ai. Te se SP Talukdar babu jehetu bor officer, mane mui hobatte hi sangotte jadottun parok guri tele je hi oi, hajar dangor officer, minister ei se oleyo. Ei hugi loge, bor Hindu loge, minister-o loge, bor bor officer-o loge, high rank-o loge jingani hadeyon. Sidu pojonmo oyon, sidu dangor oyon, adam parat time no hadan di tara. Jar phole tara pojiun hi oyon, Changma hoda ekkan hobakke siyenot geyung gayang gurinei, ek sobdo Changma hoda hobak 50-an hobakke Ingreji, tara posaba une. Ek sobdo Changma hoda hobak ajiyen hobakke Hindi, edokke gurinei. Ar tara tara do more Changma hoda yo no hon parang, e Changma, iye, Ingreji hoi hoi thande, Hindi hoi hoi thande. Okke, sikkito lega pora sikkon ei se. Hintu Buddho dhormo poidene je ekkan sroddha than, je ekkan bhokti, je ekkan culture age, hissu nei. Te Changma je amar jati, amar je ekkan culture, amar je itihas, amar je ekkan je horot hide midir e dhoronor ekkan suk dugor iyanni grassroot level-ot hono knowledge nei. Hei Aizawl, Guwahati, Champhai, edokke edokke guri Shillong guri dangor oyon. Senne gotte gotte jehetu Changmar somaj, Changmar jat, Changmar poribesh, Buddho dhormor sikke jehetu dega no pan, jar phole sidu aillege, bare bare aillege dangor oyon. Ingreji do hoi janon, dat biri biri hoi janon, jem biri biri. Changma hodattun bej Ingreji, Hindi janon te iguni. Lega do sikkon. Hintu dhormo culture nei, Changma culture nei, ailleng nei, hissu hobor no pang. Changma hodani ekkan din janonde seni o banga banga, benga benga, edokke teroj teroj tara hodani. Edokke mane sur no mille ba utti. Seni otte loyon doi debe bejadi. Bejadi loyon doi, bidhormi loyon, soyong nije jokke hobor no pai, bidhormi jokke aro loyegoi, aro sittun bej hono majara nei, culture riti niti. Nahi hojpana, nahi ekkan jador than, nahi dhormor culture-or proti ekkan hi bhokti, ini hissu hobor no pan tara, hunar mada hissu hobor no pan. Sedokke gurinei. Seni otte te SP Talukdar babu mojje, ta mijejeyo molo hina hobor no pang. Ikkunu hudu hudu Delhi, Bombay, Madras hudu agon suk pabi nei ar tara posabagun. Nahi Changma ijebe tara ole berandi ekkan tana lugi jeyon doi di ekkore bit lukkon doi di ar dokke. Thik siyani ei jagi udo Buddhist missionary Dhammatoror ekkan oye olode songsarot sikke dikke joto ojol obok amno, gari bari joto obok, building joto ojol obok, tenga poije bank balance joto ojol obok, nijo jador loge, nijo culture loi, nijo hoda batta loi, nijo dhormo loi je anagona aillek ekkan jinis lagede. Jidinne ei nijo dhormo, nijo culture, nijo jati hormottun, culture-ottun alada oi jeyocchoi tui. To somoyot nole to po somoyot, po somoyot nole nadino somoyot bek sej lugi jai di ikko jat. Majara lugede ar edokke guri. Hudu suk peba oi SP Talukdar-o ji ikko nei, hudu hudu songsar bajat agon. Edokke edokke guri. Ei iben olode living example je Ami je manuchun agi Buddhor sikke lab gocche de ago jonomor ekkan punyo phole. Onyo dhormot convert obar agedi, onyo dhormot jebar agedi ekka guri babi sa. Mui hi rokto loi jonmo oyong, mo baba ar mama, mo aju ar bebe, mo piju, ei je aju poredi piju edokke gurinei. Hi rokto loi hi tradition loi mui jonmo oyong. Mor hi ekkan culture no elo aju pijuttun? Aju pijuttun hi mor hi ekkan dhormo no elo, ekkan tradition no elo? Te mui huttun ecchonge je ekko sadharon ekko hissu e hobor no peye guri, be hobor no guri je Buddho dhormo sarinei aro onyo dhormot je mui porong ongoi hissu songsaro udit puri no peye guri. Tar mane mo mamar babar aju beber pijur rokto, ei je tradition-or ekkan je jal je ekkan age, roktor jal, roktor tan je ekkan age. Nijor dhormo hormo culture-or je ekkan tan age, mo bap ma atte boronga gedi hudumo bek Buddho dhormo loi, rokto loi jonme, Buddho dhormo rokto loi soba sal oi jeyegoi, mori jeyondoi. Ar mui hon beda oyonge, hajar lega par ar no par je, ei ma babor roktor jinghani gedi guttir sombondo ekkan bangine bangi mui onyo dhormot jei parongor. Ama Changmagun ago darane hoito ekkunu gari gora loi ami berer. Agedi manuchchore ABCD sore sore hobor no pedak. Bari janile boi duali guri utte succhenge ar gujongge agani ingiri janonde. Ei songsaror ei je dej duniya hoito setto ektal tarat noyo degon. Sokke pot gadon no elo, gari gora hi no dikke manuj. Hintu tobuyo Buddho dhormor proti nijo culture, ridi somodor proti ekkan gyan elo tarattun, tan elo, hojpana elo gudigi onyo dhormot convert no. Great Britain-e, British-une jokkene nahi goda songsaran oddek sason gotton. Sara Bharodot sa hudukko lokko lokko Hindu Musulman Bharodot elak, kuti kuti lokko noi di. Bekkunore sason gotton. Songsarot goda oddek sason gottonde British-une. Eto shoktisali raja elode British-o rajabo. Goda prithibiyan oddek te sason gottonde, dhon dolot bek ta adot. Sei British-un jokkene ama sidu ecchon, sigune pocchono amare convert guri no paron didi. Bangalun oi jeyondoi Christian oneke, Kerelian oi jeyondoi, Mizogun oi jeyondoi. Ei Madrasi, ei se hoto kisu, igun hoto kisu, mane Christian oi jeyondoi. Eto boro bissor moddhe sorbo shoktiman raja je goda prithibiyanore sombak rajotto gocche de. British-une, Britain-une rajotto gocchonde. Sei British sorkare iye gurinei shokti baje juga sene gocchonno. Ama Changmagun Buddho dhormo sarinei no janne Christian dhormo. Eto boro sokke lega pora hom janon. Gari gora tarattun nijosso no elo. Mobile tobail songsaro technology tara sei no pan. Tobuyo Buddho dhormo songhor proti eto tan, eto shokti, eto nijor jador proti ekkan tan, ekkan sroddha jinissan elo. Mo baba mama roktor sombondor gedi hudummor proti ekkan roktor tan jettoman elo. Eto boro sara songsaran 50% sason gocche Britain-e bocchono Christian banei no pare de amare. Onyo jattun oi jeyondoi, Bangalo Christian oi jeyondoi. Mizo hugi undo oyon, oyon. Meghalaya je Khasi Naga, ei Nagalandot Naga, Manipuri, Kuki, ei se hoto kisu Mizoun bek oi jeyondoi. Kerelianun oyon, Tamilun oi jeyondoi, jodatto ektal gurinei Christian. Hintu ama Changmaune iduk guri Changma tenede mojje bajje utte pocche, ami onyo dhormot no sedi. Se jagat ami hene onyo dhormot, onyo jagat ami jei pari. Te senotte ei Buddhist missionary Dhammatur olode ami jedokkon porjonto Buddhor sikkegan, Buddhor nitigani dhori thebong, sedokkon porjonto ekko jat ijebe tigitte. Ejone jon noi, ega sojjoi tel noi honde Changma jara. Ekko olode hajar sikkito ei se obo hissu guri no pare. Nijor jador bidire, nijor iyer bidire group onei hoi thabor de. Ega jara oi gele hoi hospitalot dor. Eto boro sikkito, sittun mara honna hoide ar sikkito Changmar moddhe. Se bij lugi jeye hoide, bij lugi jeye hoide bejara. Iben ole tare bile buro manuj te do sorgiyo oi jeyegoi, mori jeyegoi, tare nang hine na. Tare bile ekkan mori jeye manuchchore nijo degebatte, sigon degebatte no. Gecche gecche iben o sotto de manuj. Ei bej dajottun alada, jadottun alada, beran seranottun alada, dhormo hormo punyo hormottun alada ottele lugi jai di. Senotte po sabagunore sikke denar loge loge dhormo, culture, niti, achoron, amar je jador ekkan than, horot hide mide ei gyananiyo hamakkai diye poribo. Nole se po saba to rokto, to babor rokto hissu sedang no, onyo dhormot par obakkoi. Ei manuchunore ekka bujebatte birinei ei Buddhist missionary Dhamma tour ecche gola banga banga, ecche seba ek jagattun ek jagat ja halle mai jana, jare bane mai hoto hiju hi, hiyonganot roje uri aram guri no tini ja jaganotte. Jidu jedo sat sedokkani puja mela porelloi di aro sidinne sedokkani puja yo pudi gora pore aro ekkan adamot jebatte. Ini do hono sadharon hosto noi. Ini sadharon manuchchore noi debak. Sadharon ekko ogyani manye hi debo? Ba, Bondiriyo bhante, diyen den gari loi bongotte, homma homma gari loi bonger be, public-o tenga hai ego, ba. Henne aram bhante ole dan dokkine, dan dokkine. Hintu ei jaganot adamottun adam, poja biri, manuj sidukko, ham tam, hoto hissu dhormo iye gori continuously, jidu je jacche sotson manuchun, se hajar hajar manuchun do hoda batta hona hoi, bala mondo, dhormo desona dena hoi. Practically je iben feel no gore te sadharon manje dibakke bhante mane sugor jingani bana dan dokkine enne oye honde oggen manuchchore. Jar phole songhor je eto je ekkan contribution ama jatto tigi tanar pijedi, dhormogan tigi tanar pijedi manye hobor no pan. Hudukko oggeni manye hobor no pan de ai. Bhogoban Buddho Mahaparinirban lab gocche, mara pocche, te do ecche 2500 bojor olo. Buddho jabot baji elo, ta bonna dhormogan te desona guri pacche de. Buddho sokkun hatte mara pocche, Mahaparinirban lab gocche, tatte do ar ditiyo sujug nei ar amonore dhormo hoda hoi didogi. Buddho Mahaparinirban 2500 bojor oi jeyegoi. Se hoite ikko song ami Buddhor sikke gom ekkan jinis sunibatte hat darai. Bhantegunor darai de. Jei bhantegune ei maya, moho, rongo, tamaja, ei je amod purti, negor mogor, trishna, po saba, ghor giritti, ini bekkani ek guridi peleinei soyong Brahmacharya jinghani palinei pali Buddhor sikkeni jittur pare paleyon, jittur pare aro manjore sige dibatte, dege dibatte, ei dhoronor ekkan chetona elo. Igun jodi bhante sromon no onei oi, bhabi jo tumi, ei toma dokke mokko aja ghor giritti loi jodi jinghani hadi thakkoi, sale Buddho sok hajanar loge loge dhormogan sot oi thum oi gelun. Songho olode ekmatro pobitro jinis, jigune jidu jan sidu Buddhor baniyan hodon didi. Songho jedok bulon thebo, satte Buddho hoide, Buddhor sikkeyan sedok bulon song thebo. Songho pittimittun jidinne aji jai oi, bhikkhu sromon aji jandoi, Buddhor sikkeyan sidinne aji jai oi di, sidinne lugi jai oi di. Senotte bhikkhu songhor jinissani, bhikkhu songhor contribution ani se manuchchune hobor pebak jara giyani deeply bhabi paron. Senotte ei je Buddho dhormor songhor sikker darai ama Changmagun edok bulon pojjonto tigi agede. Burma sidu mui jokke jeyong, Burma sidu, o, Bharodo Changma bile, Bharodo Changma bile ecche ecche gurinei guri. Ama idu bo abada abada agedi Santi Bani, et nejande no de hone. Santi Bani, et nejande, et ecchon, et ecchon. Ama idu do ret 12-tane ektal lungeyon de, et tinnone serbo Santi Bani sokkene. Mui sigon elung sombhoboto 90, 91 son oyot seni. Santi Bani, et nejande huttun nejadon hijeni gome hobor no pang, mui sigon elung. 90 ba 91 son. Hene hene honna hobor peye jageyon doi de, et se pai nahi, ama idu et no ede dege do. Et se pai nahi, et se pai nahi, seni otte to goda adammigun tare te sip purer, tare te sip purer, adekke et no dele. Goda adammigun jaga jagi gocche de ami, et sedong goi, et sedong goi. Hiye hola gaj dedon doi, hiye hola sora dedon, hiye naregul dedon, hiye bajkotta dedon, hiye dano hulo dedon doi, boje ettun ore. Et jajeye manuj ret 12-ta 1-tai Bhogoban jaraile somoyot go, hudu jar be guri jeyegoi et senotte. Mor Burma sidu Changma uno idu jene siyen idu dutte de. Bharodo Changma ecche, Bharodo Changma ecche gurinei hobulo gocchon de, mui jeyonge ai, mui Burma idu 6.5 bojor royong do. Sene ene Arakanot jeyong mui. Ei Arakanot jeinei je Bharodo Changma bhante ecche de, ama Changma bhante ecche de, tara hobulo gocchon de. Hada hada ami sigon oktot ecche loi para piyong, eju more sadon didi Bharodo Changma. Umore no dekke jinis. Ekkore ui sandi bagani enne jade ama adamme une et sadon loi para tattun te siri, tattun te siri. Guro gara egore hijik hajak jaga jagi et sana oi. Mui mone hocchong ado hi sandi bagani une ettun no dokke na more yo sandi di idu. Ekkore hare onna siri ejer. O, Bharodo Changmane, Bharodo Changmane, edekke dekke ekkore. Huji ekkore lobiyot goron, hi goribe, kono bande Changma hole edekke hub iye gom home home de goron. Tara ekkan hoda olode, ado hi, tarayo do hi ama dokke Theravada Buddhist na o honde. Changma je agedi baji elak songsarot baji agon, tara agedi hon noi da. He 2000, 2001, 2, 3 somoyo de, ar Changma une hobor pabi onde, Burma yo Changma agonde. 2000 o agedi honodin hobor nei Burma idu Changma agon ba. Tara yo hon no mande Bharodot Bangladeshot Changma agon gurinei guri. Te tara idu ejjon moddedi bereyon dido adame adame. Se poredi mui jeyonge sidu. He Changma sa ettun ekkore ejjai para hor para manuj tattun te ojol, tattun te ojol. Ejjai para. Tarar monor huji olode, ado tarayo do iye je ama dokke, ar tar aro ekkan huji olode, tarayo Buddhist, amiyo Buddhist. Ar Buddhist ole Buddhist, hono Mahayana, Vajrayana, Tantrayana Buddhist noi, Theravada Buddhist do, ami Burmese traditional Buddhist do. O, bari gom oye bile hodonde. Ami do jattun baji agiyo, baji agi huji hoda. Aro tarayo Buddhist, amiyo Buddhist, sen aro ekkan huji hoda. Ha, Buddhist do Buddhist, hono Mahayana noi, Theravada Buddhist, ami ama dokke traditional Buddhist. Ekkore huji. Tar mane Buddho dhormoan age enei deje bideje, Bharode, Bangladeshe, Burma eje song hojpana agede. Onyo dhormot gelegoi, onyo traditionot, onyo cultureot gelegoi, gai gai hi ekkan mon judo, sap judo, e dhoronor alada culture judo oi jai hoide. Atte atte manuj seddera on, joraban on, parok oi jandoi. Jatte Changma jati ijebe thebatte ole dejotte ekko jadotte ham guribatte onek kisu ham age. Hintu se moddhe jara ye pele di no pacche ekko ongo olode Buddho dhormoan amar. Hojpabi Buddhor sikke ejo jok. Nole hudu hudu aji olonde. Tibiregun sona, tibiregun oboladi tumi tibiregun. Hoi. Derek terejo lugi jadon doi tara ekkunu. Hoda battaniyo puri pellon doi. Nanganiyo do jora manyo nang, iye, tibire nang neyo aro nego. Mone mone ekka imagine guri sode. 50 bojoror pore tibiriye daru dubele sung noi de chamba iye sindi. Longtala iye, aro iye, Chimtui pui nane honde Chaya district-ot sindi je tibiri agon. Ikkunu do bala hono rokom tobuyo hobor no pai. Siguni tibiri jadi na hi jadi a hodaganiyo nangani judo dhormogano bodollon. Te nanganiyo bodolli, hodaniyo bodolli. Aro 50 bojor pore emon bodolibo daru togele sung noi obode tibiri. Tohon ole bodola jadon noi de, assimilate oi jadon noi de onyo jador loge. Senotte Changma jati Buddhor sikke, Buddho dhormo ijebe baji thebatte begottun dangor karon olode amar Buddhor sikkean porompora oide sakko bongso de aro ami Buddho hulot jormiye manuj ami. Rajnitik uttan ponor up and down-or moddhe gorib oye, majon oye, amar edokke rejjuara oye, ittu uttun beribeye. Hintu ekkano proud feel guribar agede Buddho ama jador manucche, ama roktor manucche. International je sakko bongso honna ibe ekko je committee baneyonde, tarayo mone goronde ejo internationally declare gora noi. Tarayo mone goronde ekmatro Changma jatir hab ba hoda batta olode pittimit sakko bongso ijebe igunore goji loi para jai gurinei guri tarayo mone goronde. Officially ejo song declare no goron. Se sakko jati Buddho bongsor rokto ami aro Buddho sikke pele jebongoi. Amonor ibeno dokke ekkan bhulo ham oi pare ne? Senotte Buddhor sikke amar ekmatro sikke jibone morone. Ham goro, horoj goro, ghor giritti bale dobatte, ei posaba bale dobatte, bekkani goro tenga puji hamo. Hintu se loge loge Buddhor aillekkani, nitigani amattun diye puribode. Ei hiyong tiyong ole yo jana tumi. Accha, tumi Christian olagoi. Satta bane 10 tenga dore, 20 tenga dore, proti member-e to church-ot gele diban doi de, tolom ne tolom ekka ijeb guri sodi. Onek manuj agonde ji, majik tenga bile 100 tenga maj bane de na, hodok di pare bile se bere janiye. Sroddha neye manuj ba. Mot keleyo ha jai, era eleyo ha jai, mot kini eleyo ha jai. Oto dukke mane. Posaba ghor giritti palade odo sara jinghaniyan duge duge gelo. Ar jonme jonmantor sugotte, bobissodor mongolotte 100 tenga ekko manye majik tenga di no parene sroddha tele. Je pare do icche lagede ai. Accha, tui sanda dore tui onyo dhormot gele. Sidu yo do prottek robibare paccho member tele 10 tenga, 10 tenga, ek saptai dile yo 50 tenga olloi do. Ser saptai do 200 tenga sindi olloi. Se bare aro ei pij, se pij bekkani ijeb golle sindi bejaro. Tui iye sanda diye be ijeb golle dokke golle. Aro bili tara jodi somajot jodi somajje di oi 100 tenga mele bile 10 tenga diye pore de dokke iye gurinei. Te sale babi jade tenga poije iye yo jodi jacche oi, hundi bej porelloi. Senotte je ekko somaj, je ekko ta pore do, somaj egottore thebatte ole something contribution, jonmo jonmantor sugotte dan dokkine jinissan, eyan olode manobor dhormo. Aj kuroi do tara dan no goron. Aj kuroi pele do jebe iyete hande, jebe iyete hande. Manob olode ami gyani prani enette ami ghor girittit suge duge hebong hebong, se loge loge something dan guribar enette manucche ami, ami aj kuro noi do. Manob enette amattun ekko somaj lage, amattun dhormo lage, amar poribesh lage. Somajcho hamakkai diye pore. Dhormogan amar already Buddho dhormo age, onyo dhormot ke ja porette do, Buddho dhormot age. Ama hiyong, amattun bile hiyongan durotte, senotte bile mui onyo dhormot jeyong goi di. Ago dinot Homola Nogor ekkan, Boro Pansuri ekkan, Tibire ekkan hiyong elode. Hoito Longpui gadot ingille utte de dokke guri. To do ama baba dagi onyo dhormot no jan. Hiyong durotte hone hoito tara onyo dhormot no jan. Hiya? Tarar jado tan, dhormo tan, sroddha jinissen elode. Jum guri guri heyon tara, jum guri guri heyon tara. Ek ranye sabottun ek ranye sab. Bongi bongi dhan bosta boi boi hoito guri jingani adibe. Gari gora mu no degon tara, mobile, current, electricity, battery, solar light o noi lakke sokkene. Bana bana bomba loi agun uro loi rede bili adi adi jingani hadiyon. Sei jagat o Buddho dhormo sari no jar. Hiyongot jebatte ole, lori debatte ole, tara thakur bhante debatte ole, di din obot, ti din obot, adi ja pore togon ole. Tobuyo do ama hai hure hiyong nedi, sen do ami onyo dhormot no jebo, onyo dhormot jebonge, se chetonagan do tara jiyen no jage. Hiya, sroddha jinissan, manobota jinissan tarar moddhe elode. Senotte ekko manuj ole ami samajik prani do, hiyong ta pore amattun suge duge agode biyode osuk bisuk ole ei jinissani bekkani amattun ta pore. Sokke tena ami ekko manob pei. Aaj ole do huro ole do je peye te heye, je peye te heye, manyo pedo sidene. Ami senne noi. Tui manuj kene aaj puro noi enette something tottun hiyongo sanda yo de pore, dan de pore, somajor moddhe mile pore, suge duge manuj ekko bile gorib gonyo hoito adamot mara pocche, dogole ego keji sol sibere yo tuli diye pore. Haron manucche do ami kusol okusol dhormo jinissan hobor pide do. Te siyen no tele sale tui hi manuj? Sanda dore tui onyo dhormot jacchoi, ei se jacchoi. O, hoto kisu ham gurinei gurinei batti jinghaniyan jalloi. Ei jagat jonme jonme hilo hili, jara bidire jonme jonme iduyo jinghani jebogoi. Ejette jinghani bokka suk ok, mongol odo, iyen odo. Ei dhoronor ekkan kamona gurinei odo. Ekko maje 100 tenga, 150 tenga ba ek ser sul dan gurile tor hi otte ekko somajotte? Tui manuj do. Ai senotte se jinissani ekka bujei dibatte bilinei. Aro bar bar ekkan gelleleyo holung para. Oi je Songora suri jene je mor gom lakke oi je olode je murubbigun je badittun BJP oyon bili sob somoi je odo jat tara togebak bekkune milinei mili, buro burigune milinei mili. Hare hare energy ejo kat di para jai, honna honna bol oye. Don ele babe pudi ejo song ekkan gorot agon, bol oye ole oye sidit sibere ekkan kat don de tara. Edokke gurinei. Ta babo loge age, di bap pude tara ekkan gorot o agon, ta bore palatte. Henotte ta bore ekkan, ta bore ekkan jehetu bol oye, energy ejo kat. Ar gom na oye, sigun ono amono mui bile gam bile bile rokto mangso suge hame peyonge, mo tengaun bak guri dibangotte noi to. Mo bap mai gedi udumoi hameye tenga bile idu magana bak guri dibangotte siyen noi to. Ar dile sorkare der, se sorkaro facility ne bekkunotte der jokkene. Te bekkune bak guri ele hi oye sibe? Senotte tara bile manuj olode 55 poribar na het poribar, energy ejo card agede bile 95 yen tara. Aro bile 10 jon ne hoiyen apply gocchon, seni bile ingili obo sedokke hoda bolakke more. Edokke guri. Jokkat bola hodo somoy oi pare apply goranar poreyo hoito hodokkani reject oi, hodokkani iye hole. To pijungo buji no gorana olode reject oide, seni ami aro ejette parot chesta guribo. Edokken guri. Seotte tara manuj ghor sele 55 an, job card sele 95 an. Ibene hi dega edi? O, te je manuj odo sat, je BJP odo sat, je party-tun odo sat na keno, ami ek adam mede, ami Changma de, ami Buddhist, ami ek adam mede, ek jat, ek rokto manuj. Ei dhormogan, ei thanan, ei hojpanan jattun thai, se adamot suk santi obo. Ei tare te hejer, tare te hejer, tare te maramari, tare te jagolo gura guri, edokke ole gom noi, joraban noi. Ar joraban ole sokkene onyo manye amare hade oi sujug pan, eh? Bage bile moj maronde, bage moj maronde, hobor pode no po tumi? Bage moj mari han. Hintu dibe tinno, tinno serbo moj jokke egottore palbo dibe, bage gone no paron mojo palot. Discovery Channel-o tumi jokke seba. Ene ole sele ole moj di sotto beradon. Mojjun jokke bana tare tering ina se oye, de je bak karore ha, se puro puri Discovery Channel sone no jebo, National Geography TV tumi. Bakkoi dori dori, dori dori tare mone hoi tare halloi. Jokkene mojjun palbo dibe bakko de jai se tumi sebade. Hi tar mane? Hajar mone hole 150 poribar, 200 poribar o tumi. Tare te honno pai, tare te honno pai, songe ole onyo amare honno peye manye, honno peye sotturiye amare sej guri paron jali jali. Pal bodine jokke egottor onei dola bodi jokke thebo, hono babore hemota no thebo ar amare hebar loi. Mojjune pojjono pal bodine bodi bakkunore dabi di paron, dor lage paron. Ami manobore icche no paribong. Mono bidire hojpana, mei doi ei jinissan edo. Senotte hoito hojola haba habi no gotta. Onyo dhormot no jedagoi geleyo hitte jotte tui? To bap ma itto so udummo gedi udummor than ekka idot tuli jana. To bap, to ma, itto udummo gedi gutti bek Buddho dhormor soba sal. Tui hene oi parocchoi? Geni manuj ole honodin nayo paribo goi di. Senotte ei Buddhor sikkeni hiju ekkena hoi dibatte olode mor ei dhormo tor dena eto hosto bitto gurinei. Te ecche tumi so, Buddhor sikkiyan emon pobitro sikki, kormo, kormo pholor hoda hoyede. Munichoror bhaggogani, munichoror hobalani bekkunor soman noi. Ago jonomor punyo aro ikko jonomor prochesta thele munichoror tar te se onujare. Debade tumi ekkan college-ot si 200 300 bor bor college-ot 300 400 engineering goronde ek bejot. Bek engineering gocchonde, engineer-unor hobalani bhaggogani soman na hona tumi? Noi si. Jidukko manuj BA pass gocchon, bek BA pass chuni sobai soman hi pass gocche nahi mone goriba tumi? No. Hudukko BA pass agonde gore giritti edo santi poribar. Aro hudukko BA pass de bade do one bejara do one hub chesta besta goranar poreyo je settoman opportunity no par, edokke edokke ekkan jinis dega jai. Aja otte ago jonomor danor phol ei jinisor lagede. Aro anong manuj debade te BA pass o noi do, matric pass o no gore. Hintu ham horoj guri garai, bhaggo hoile de tar ekka budi budi ham guri garai. Dole je BA pass tattun bej, je BA pass unottun bej jom jom dol guri gore guri tiya. Edokke ekkan jinis dega jai. Senotte pap punyor tartommo ekkan roi jeye munichoror. Buddho olode se kormo, kormo pholo hoda. Tui jodi kusol kormo goroj, ago jonomor dano phol, pubbe sakkata punyata, je pubbe mane purbe, ago jonomot gocche punyo phol thele, iyo jonomot jodi sot buddhir prochesta thele, se manuccho sugottun suk bare, dugottun aro suk podotte jei paregoi. Senotte kormo, kormo pholanore Buddho sikkeyanore, Buddho iyanore ami buji dong, ei hodagan oi hobatte. Bej lamba no homar, moro seba seba nanga nanga gola banga banga oi jeyegoi. Iben o hoi jembe Buddho dhormo sari ami no jebong, Buddho dhormo loi bajibong, moribong. Buddho dhormo olode amar ekmatro soron. Ani? Ejo sale bekkune at jur goro. Ecche Buddhor mujongot ei je hiyongot tole ami protigge guri, tomona guri, ami ar Buddho dhormo sari onyo dhormot no jebong. Hono ekko manuj geleyo sibere fire anibette meye doye dinedi ole ami seret taribong. Soyong dhormoan palibong, dhormoan aro jiddur pare prochar guribong, ei protiggegan guribonge. At jur goro bekkune. Bhante, ecche ami Iyongot boni Buddho dhormor songhor soron madat lonei protigge gorir. Buddho dhormo sarinei ami honodin onyo dhormot no jebong. Buddho dhormo songho olode amar ekmatro soron. Buddho dhormo songhor soron obara onyo amar hono soron nei. Bhante, Buddho dhormo songhore soron gurinei ecche ami protigge gorir. Emon ekkan pabo ham, bojong ham, okusol ham, heyedi, hodadi, hagoje, holome no guribong. Jei pabo haman, bojong haman gurinei amar dhormogan tole puribo, amar jatto tole puribo, amar adab somaj dugot puribo. Edokken pabo ham jani suni sot gene ami honodin no guribong. Buddho dhormo songho, bhikkhu sramon, ma bap, sor sori, guru thagur, borjonore seba guribong, mangen guribong. Bhante, ami amar adam parar bekkune hojpabi gurinei thebong, ingse ingsi dola doli no guribong. Buddho dhormor songhor soronani amar are are, heje heje, rokte rokte, mone mone borei thobong. Buddho dhormor songhor shoktir darai amar bekkunor joy ok, mongol ok, suk ok, santi ok. Sadhu, sadhu. Pani dalo, bol jale pani dalo.